Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан Олдзыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъуамӕ сӕнусын кӕнӕм нӕ адӕмы историйы тугӕйдзаг фӕрстӕ. Уагъд ӕрцыд сӕрмагонд къамисы рабадт. Хъазӕнтӕ, сувениртӕ, лӕвӕрттӕ. Нӕ горӕты байгом уыдзӕнис ногазон армукъа. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцыд президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд турнирӕн. Махӕй хъуамӕ ма ферох уа нӕ истори. Фидӕнмӕ 100 азы ӕххӕст кӕны дыууынӕм азты Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты алыгъуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Сӕ ауадзыны ӕмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис сӕрмагонд къорд. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд абоны ӕмбырды. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕппӕт дӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй сӕнусон кӕнӕм нӕ адӕмы историйы тугӕйдзаг фӕрстӕ, банысан кодта президент 1902 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды мемориализацийы фӕдыл къамисы рабадты. Фидӕнмӕ егъау мадзӕлттӕй банысангонд ӕрцӕудзӕн ирон адӕмы ныхмӕ тугкалӕн акцийы 100 аз. Ӕппӕт дунейӕн дӕр равдисын хъӕуы, нӕ адӕмы цахӕм тугӕйдзаг фӕндагыл рацӕуын бахъуыд, уый. Мировое сообщество должно знать, скажем так, своих героев, которые сегодня, в кавычках, привержены каким-то демократическим путям развития. Это далеко не так. И что самое главное, этот геноцид не закончился 20 годом, он продолжался и в новейшей истории Южной Осетии. И тому свидетельство десятки тысяч беженцев, которые были в 90-х годах тоже. И сотни убитых, которые были, и сотни пропавших без вести, которые сегодня есть на территории Грузии. И до сих пор не можем найти 300 своих соотечественников, которые пропали без вести. И об этом, конечно, нельзя ни в коем случае умалчивать. Къамисы стыр куыст бакӕнын хъӕуы бӕлвырд мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа хицӕн къорд ӕмӕ куса уыцы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Президенты ӕххуысгӕнӕг Гӕззаты Давид куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ развӕлгъау арӕзт ӕрцыд мадзӕлтты нывӕзт. Уыдон хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат хай дӕр. Скъолаты уагъд цӕудзысты геноциды темӕйыл уроктӕ. Хотелось бы, чтобы все мероприятия, которые бы проходили на территории Южной Осетии, проходили и на территории Северной Осетии. И очень важно, чтобы когда упоминался геноцид, говорили, что это не геноцид Южной Осетии, а геноцид осетин. Это очень принципиальная позиция, как бы, то, чтобы в мире тоже знали. Хотелось бы обратить внимание именно на Министерство образования. Мы проговаривали с министром, чтобы в школах, во всех школах Северной и Южной Осетии прошли мероприятия, посвященные открытым урокам по этой тематике, конкурсы рисунков, сочинений. Геноцидыл 100 азы сыхӕсты цытӕн сӕйраг мысӕн мадзал ауадзын фӕнд кӕнынц сӕрды июны мӕйы. Раразмӕгонд ӕрцыд фӕндон Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕн республикон къамис саразыны фӕдыл, цӕмӕй мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл куыст цӕуа иумӕйагӕй. Я буду встречаться с Вячеславом Зелимхановичем, мы еще раз проговорим. Абсолютно понятно, и подчеркнули уже, что это не геноцид осетин, проживающих на юге Осетии, это геноцид именно осетинского народа. Подавляющее большинство тех лиц, которые пострадали от этого геноцида, они находятся сегодня на территории Северной Осетии. Мыхуырмӕ цӕттӕ цӕуы историон зонӕдты кандидат Пухаты Константины чиныг «Дыууынӕм азы геноциды историйы фӕдыл». Президент фӕндон бахаста, цӕмӕй чиныг тӕлмац ӕрцӕуа фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм дӕр. Рабадты хайадисджытӕн сӕ ӕппӕтӕн дӕр президент бахӕс кодта, цӕмӕй дыууынӕм декабрмӕ бавдисой мысӕн мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл хъуыдытӕ. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн нывӕзт ӕнӕхъӕн азӕн. Уыцы нывӕзтмӕ къамис хъуамӕ ӕркӕса дыууын ӕртыккӕгӕм декабры. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры филиал бакӕныны хъуыддаг хорзырдӕм бандавид зонадон ӕхсӕнадтӕ баиу кӕныныл, банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры юбилейон бӕрӕгбоны. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма кады орденӕй схорзӕхджын кодта зонадон къухдариуӕггӕнӕг Къусраты Анатолийы уӕрӕхдӕрӕй науӕдзхӕссӕг Гобозтагонд ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры сырӕзты юбилей цытӕн бӕрӕгбонон мадзалы хайад райста президент Бибылты Анатолий. Уый ахуыргӕндтӕн загъта фӕстиуӕгджын куысты ӕмӕ стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз уаид Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры филиал Хуссар Ирыстоны баконд куы рцӕуид, уӕд. Ацы хъуыддаг хорзырдӕм бандавид зонадон ӕхсӕнадтӕ баиу кӕныныл. Искренне поздравляю вас с этим знаменательным праздником. И хочу вам пожелать, конечно же, еще больших успехов. Почему? Потому что наука – это прогресс, наука – это развитие, наука – это, в конце концов, цвет интеллигенции и наука, которая дает нам уверенность, что мы будем двигаться, двигаться вперед. И в этом движении я всем вам, всем нам хочу пожелать успехов. С праздником! Бибылты Анатолий банысан кодта Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры зонадон къухдариуӕггӕнӕг Къусраты Анатолий зонадон центры сырӕзт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады райрӕзты хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Фыдыбӕстӕйон зонады райрӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, бӕрзонд профессионализм ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй президент Бибылты Анатолий Къусраты Анатолийы схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Наградить орденом почета Кусраева Анатолия Георгиевича. Поздравляем вас! Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центр у Уӕрӕсейы зонӕдты академийы фыццаг центр. Уый арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы регионы хицауадимӕ иумӕ. Уым ӕнтыстджынӕй басгарынӕдтӕ уагъд цӕуынц ахӕм фӕдыздӕхӕнты, куыд математикӕ, зӕххы фӕдыл зонады, фундаменталон медицинӕ, филологон, ӕхсӕнадон, хъӕууон-хӕдзарадон зонӕдты фадгуыты. Гобозтагонд Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Не сразы сты ӕргом ныхасыл. Компани Мегафон-ы архайдӕй не мбӕстӕгтӕ райгонд кӕй не сты, уый ӕмбӕхсинаг хъуыддаг нӕу. Сӕ ныхмӕ-иу арӕзт ӕрцыд акцитӕ дӕр. Ныр та абоненттӕн фӕзынд проблемӕ телефоны номыр балхӕныны хъуыддаджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдхӕссӕг Джиоты Оксана. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ арӕх ӕрбахатынц телеуынынадмӕ, уыдон разы не сты Республикӕ Хуссар Ирыстоны мегафоны тарифты куыстӕй, номыртӕ цы гъдауӕй уӕй кӕнынц, уыимӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕд раздӕр абоненттӕн сӕ бон балхӕнын уыд телефоны номыртӕ ӕмӕ интернет та иу кодтой сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ, уӕд сын ныр та интернет баиу кӕнынц тыххӕй. Цӕвиттон, хъӕуы цӕрджытӕй фылдӕр хай, зӕгъӕм, ацӕргӕ интернетӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ йын уӕддӕр фидынц. Ӕмӕ кӕд раздӕр сӕ бон уыд номыр 100 сумӕй балхӕнын, уӕд ныр та у 505 сумӕй уӕлӕмӕ. Раджы мӕ чызгӕн хъуамӕ балхӕдтаин номер ӕмӕ бацыдтӕн мегафонмӕ. Ӕмӕ мын иу дзырдӕй нӕ балхӕдтон номер, уымӕн ӕмӕ йӕ аргъ бирӕ фӕзынаргъдӕр ис. Кӕд ӕмӕ раздӕр уыдис 170 сомы, зӕй куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ ныр та у 550 сомы, ома интернетимӕ. Мӕ сын загътон, ома мӕнӕ мӕ сывӕллонӕн йӕ телефон у хуымӕтӕджы телефон ӕмӕ мӕнӕ хъӕуы интернет. Мӕ мын загътой, ома дын уӕд мӕ бон баххуыс кӕнын ницы у. Рӕстӕгмӕ уал дам искӕмӕй райсут номыр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕмӕ раздӕхтӕн, фӕлӕ хъыг мын уыди, тынг зын мын уыдис, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй ахӕм аргъӕй ӕлхӕна. Мӕ чызгӕн босыдтӕн карточка сӕмӕй восстанавливать кӕнын студентка уыди, не ахицӕн кодтой. Мӕм ӕркуырдтой 450 рублей сӕмӕй нывӕрон интернет. Мӕ ӕз ӕнхъӕлдтон, первый месяц афтӕ ничего. Фӕлӕ оказывается, алы мӕй дӕр сӕмӕй куса йӕ карточка. Уый тыххӕй хъӕуы нывӕрын 450 рублей интернет. Мӕн нӕ устраивать кӕны, нӕ мӕ хъӕуы интернет. Мӕ не то что мӕ, фӕлӕ вообще никӕй устраивать кӕны. Сывӕллӕттӕ сты, зӕрӕдтӕ сты, мӕнӕ нӕ нӕ хъӕуы интернет. Мӕ сӕмӕн хъуамӕ простой телефонтӕ, фонарик телефонты сӕмӕн хъӕуы интернет. Мӕ хотӕ алкӕмӕ дӕр сӕмӕй уыцы хъуыддаг сисой. Ахуырады министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сӕ ведомствойы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ сабитӕн бар нӕй скъолатӕм хӕссой, интернет кӕм ис, ахӕм телефонтӕ, ома смартфонтӕ. Действует приказ министра, который запрещает пользоваться телефонами во время уроков, телефонами, подключенными к интернету. Пользуясь моментом, хочется обратиться к родителям. Дорогие родители, пожалуйста, не покупайте вашим детям, а уж если покупаете, то не отправляйте их с дорогими телефонами в школы. Мах бабӕрӕг кодтам горӕт Цхинвалы скъолатӕй сӕ иу ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сывӕллӕттӕм ӕцӕгдӕр ис хуымӕтӕг телефонтӕ. Мама простой телефон, иман интернет тӕнӕхъа, мамӕ мамод ардӕм дӕр ажуры. Ацы ӕнӕраст хъуыддаджы фӕдыл мах бахатыдыстӕм компани Мегафон-мӕ, фӕлӕ уым цӕхгӕр не сразы сты ацы темӕйы фӕдыл немӕ дзурыныл. Фӕлӕ ахӕм хъуыддаг никӕцы республикӕйы нырма нӕй. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся хайад райста Мӕскуыйы Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы боны цытӕн тымбыл фынджы куысты, хъусын кӕны республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны пресс-службӕ. Йӕ балцы фӕлгӕтты Коцты Олеся фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр тӕрхондоны цур тӕрхондоны академийы ректор Валентин Ершовимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд дарддӕры ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ нӕ республикӕйы тӕрхонгӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ рацӕуыны тыххӕй бадзырд бафыссыныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ноджы ма иу улӕфӕн бынат. Раздӕры универмагы бынаты ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕнис сквер, ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, уый кӕй суыдзӕнис не мбӕстӕгты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу. Куыстытӕ ныр сты фӕуынхъус ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Путины уӕнгӕлцы сквер арӕзт цӕуй уодзӕн фиццаг нӕ республикӕй, кӕци арӕзт ӕрцӕудзӕн националон стилы. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат фӕуыдзӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой ардӕм ӕмӕ арвитой сӕ сӕрибар рӕстӕг. Куыстытӕ сты фӕуӕнхъус баззад ма фӕндонӕн донцъирӕн системӕ стымбыл кӕнын кусджытӕн сӕ зӕрды ис ацы куыст дӕр цыбыр ӕмгъуыдмӕ бакӕнын. Ног къуыри та коммуналон службӕтӕ ӕрывналдзысты рухсытӕ аразынмӕ, бандӕттӕ ӕмӕ донхӕры системӕ ӕвӕрынмӕ. Уыдон дӕр ныридӕгӕн сты ӕлхӕд. На новой неделе планируем завершить монтажные работы фонтана и провести первый его пробный запуск. Также будут установлены скамейки в национальном стиле. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ацы аз фӕззӕджы арӕзт ӕрцыдысты декоративон систӕ скверы ӕппӕт территорийыл сӕвӕрдтой плиткӕ скверы арӕзтады фӕстиуӕгӕн Путины уынг йӕ хуыз фӕивдзӕн. Ныронг ацы уынджы рӕсугъддзинад хӕлдта сыгъд универмаджы бӕстыхай. Ацы аз ма Путины уынгыл арӕзт ӕрцыд ноджыдӕр иу сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуат. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фадат сын уыдзӕнис алыгъуызон хъазӕнтӕ, сувениртӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ балхӕнынӕн. Ног азы ӕрбалӕудмӕ ма баззад хӕрзчысыл рӕстӕг ӕмӕ алкӕй дӕр фӕфӕнды дзаджджын фынг ӕрывӕрын, стӕй ӕввахс адӕмы лӕвӕрттӕй бабуц кӕнын. Уый хынцгӕйӕ ӕрвылаз дӕр нӕ горӕты баконд ӕрцӕуы армукъа. Ног аз алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ӕрхӕссы хъӕлдзӕг ӕмӕ бӕрӕгбонон ӕнкъарӕнтӕ. Алчидӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй ног азы сыххӕст уой йӕ бӕллицтӕ. Иннӕ къуыримӕ нӕ ацы уынг дӕр суыдзӕн бӕрӕгбонон ногазон зӕрдӕйы уагы ӕвдисӕн. Ӕввахс бонты горӕт Цхинвалы центры скусдзӕн ногазон армукъа. 16 декабры республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрбацӕуын ӕмӕ се ввахс адӕмы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи дӕр ногазон лӕвӕрттӕй бабуц кӕнын. Ногазон армукъатӕ иуӕй цӕрджытӕн фадат дӕттынц иу бынаты алыхуызон хъазӕнтӕ, сувениртӕ, лӕвӕрттӕ балхӕнынӕн. Иннӕмӕй та традицион ногазон армукъатӕ ахъаз кӕнынц горӕты уынгыл бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг саразынӕн. В понедельник новогодняя ярмарка возобновляет свою работу. Она будет находиться там же, где и раньше, возле городского рынка. Все люди, которые сдали полный пакет документов, получили разрешение на торговлю и могут приступать непосредственно к торговле. Ацы рӕстӕджы горӕты центры базар йӕ хуыз фӕивы, амалиуӕггӕнджытӕ дзы цы чысыл палаткӕтӕ сӕвӕрынц, уыдоны фӕзынынц алыхуызон хъазӕнтӕ, гирляндӕтӕ, заз бӕлӕстӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ногазон армукъаты балхӕнӕн вӕййы алыхуызон дзаумӕттӕ, куыд зӕгъӕм, хибыд ӕрмкъухтӕ, цъындатӕ, шарфтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ногазон армукъа кусдзӕн 35 декабрьмӕ. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Хӕцы райсдзысты зарӕггӕнджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ стай фондз регионӕй, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Конкурс «Новая звезда» нӕ республикӕйӕн скад кӕндзӕнис ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Харебаты Марта ӕмӕ йӕм мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ науӕдхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Ирыстонӕй ӕппӕтуӕрӕсеон телевокалон конкурс «Новая звезда»-йы хайад райсдзӕн ӕвзонг зарӕггӕнӕг Харебаты Марта. Уӕрӕсейы алы къуымтӕй 85 хайадисӕджы ӕмрӕнхъ Марта дӕр ахӕст ӕвзарӕн тур. Я узнала о конкурсе в интернете, то есть там можно было подать заявки и очно, и заочно. Так как я была тогда в Краснодаре на сессии, я подала заявку на оч... заочно и ждала их ответа, и где-то через месяц они мне позвонили, сказали, что я прошла. Телеканал Звезда эфиры проект райдайдзӕн 35 декабры. Информацион рауагъды телекӕсджыты развӕлгъау базонгӕ кӕнынц конкурсы хайадисджытимӕ. 11 декабры радон алӕвӕрды хъайтар ссис Харебаты Марта. Хочу передать привет от своей солнечной и гордой Осетии. Я знаю, что Осетия будет болеть за меня, и я рада, что у меня есть такая возможность сейчас на всю Россию сказать, как я люблю свою родину. Я хочу ей пожелать мира и благополучия. Харебаты Марта фыццаг хатт сценӕмӕ рахызт ӕртӕ азыл куы цыд, уӕд. Хъомыл кодта аивадон бинонты хсӕн, йӕ фыд актер, йӕ мад хореограф. Каст фӕцис Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндон. Йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуы. Мартай бӕллиц у зынгонд зарӕггӕнӕг рацӕуын. Фӕкӕсын зыдӕй, дӕумӕ мын ыскъӕфынц мӕ сӕнттӕ, цыма дӕлӕр цардысты зӕдтӕ, мын судзынц сӕ уарзты зындӕй. Новая звезда у фыццаг музыкалон конкурс, кӕцыйы хайад исынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕ дӕр. Иуыл курдиатджындӕр зарӕггӕнджытӕ ӕрӕмбырд уыдзысты иу сценӕйыл, цӕмӕй равдисой сӕ музыкалон арӕхстдзинад. Финалы жюрийы уӕнгтӕ равзардзысты уӕлахиздзау. Фӕлӕ телекӕсджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ жюрийы уӕнгтимӕ ма сразы уой ӕмӕ масштабон хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн сӕхи ног стъалы равзарой. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль, Тататы Зарина, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ кӕронмӕ бахӕццӕ президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд ӕртыккаг турнир футболӕй. Ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Республикӕйы иууыл хуыздӕр 16 командӕйы тох кодтой сӕйраг призыл. Спортсментӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Абон фӕбӕрӕг сты президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд турниры хуыздӕр командӕтӕ. Фыццаг хъазты фембӕлдысты командӕтӕ Доргуис ӕмӕ Цхинвалы ветерантӕ. Хъазт рауад фӕстиуӕгджын ӕмӕ фӕцис 64-ы хыгъдӕй Доргуисы микрорайоны футболистты пайдайӕн ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Дарддӕр хъазӕн фӕзмӕ рахызтысты турниры финалисттӕ, командӕтӕ Целинников ӕмӕ Героев. Хъазты райдианы Целинниковы футболисттӕн бантыст хыгъд байгом кӕнын. Дарддӕр дӕр сын уыд цалдӕр хорз уавӕры дыккаг пурти бакъуырынӕн, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Хъайтарты уынджы хъазджытӕ ӕппӕт дӕр арӕзтой дзуаппон фӕстиуӕгджын атакӕ саразын, фӕлӕ сын комбинацитӕ аразын нӕ уад. Фембӕлды дыккаг хайы сӕ хъазтмӕ бахастой ивындзинӕдтӕ ӕмӕ сын бантыст хыгъд сӕмхуызон кӕнын. Уымӕй фондз минуты фӕстӕдӕр Целинниковы хъазджытӕн фадат уыд размӕ рацӕуынӕн. Сӕ ныхмӕлӕг командӕйы хъахъхъӕнӕг йӕ иварон фӕзуаты ахъазыд къухӕй ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг снысан кодта 11 метрон цӕф, фӕлӕ къулдуаргӕс ахъазыд хорз. Хъазты кӕронмӕ хыгъд нӕ фӕивта ӕмӕ та уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бахъуыд пенальтиты сери ӕххӕст кӕнын. Спортивон амонд бахудт Хъайтарты уынджы командӕмӕ, рамбылдтой 11 метрон цӕфтӕм гӕсгӕ ӕртӕ-дыууӕ хыгъдӕй ӕмӕ та ногӕй систы президенты кубокы хицӕуттӕ. Турниры хуыздӕр командӕты схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райста президент Бибылты Анатолий. Кезӕнӕ хъӕуашайрысты куыдымӕ фӕстагазты афтӕ тохы мидӕг, стӕй уыцы тохы мидӕг бӕрӕг у ӕмӕ дзы фыццагдӕр ӕмбулы кӕрӕдзин баргӕзинад, ӕфсымӕрзинад, адджынзинад. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлӕн мӕ традицион, традицион ӕгъдауӕй куыд у ацы турнир, афтӕ иннӕ дӕр уыджын ӕмӕ дзы фылдӕр командӕтӕ хайад исджысты ӕмӕ фылдӕр ӕнтыстытӕ уыджын кӕй зӕнӕ дарддӕр. Президент ма фехъусын кодта турниры финал абонмӕ хаст кӕй ӕрцыд Цхинвал-Дменисы фӕндаджы трагедийы тыххӕй. Ӕвзонг лӕппуты рухс ном ссардтой ивыз ӕмӕрӕй алӕугӕйӕ. Уый фӕстӕ президент кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй схорзӕхджын кодта турниры призерты. Уӕлахиздзауӕн та радта президенты цӕугӕ кубок. Бӕрӕг ма рцыдысты хуыздӕр хъазджытӕ. Хуыздӕр къулдуаргӕсы приз райста Хъайтарты уынджы минӕвар Багаты Дзамбулат. Уый фӕд-фӕдыл ӕртыккаг хъазты пенальтитӕм гӕсгӕ уӕлахиз ӕрхаста йӕ командӕйӕн. ჩემპიონატი ახეთტა ხურს როვინელოდის ოლქ ხსარდას კომანდა ჯოდის ოლქ ფორნაი ბირათ ხჩინდაროდის მავი ოლქ კომანდა თინგხსუს გენდაროდის Tahi სარმოგონდა ცატა კუტე პენალტა ის. ნა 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 ინა ხეტა კომანდა ბომბერდესთან დართა ვალიაში თიშკურო ყული ყოზდესთან მოფთა ტრიფკოთა კუტა ნახტაკ. Очень хороший турнир, очень приятно второй раз, да, поднять этот кубок над головой. Вот. Чуть-чуть у нас поначалу не пошла игра, во втором тайме чуть исправили ситуацию. Вот. Ну и благодарен еще раз нашему вратарю. Третью игру подряд нас выручает. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕг ссис Доргуисы хъазӕг Зӕгъойты Алим, хуыздӕр размӕбырсӕджы призӕй хорзӕхджын ӕрцыд нӕузӕххон тӕвӕнджы футболист Къӕбулты Константин. Турниры иууыл хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Цхинвалы ветеранты командӕйы ӕрдӕгхъахъхъӕнӕг Тыджыты Константин. Сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд турниры хуыздӕр тӕрхонгӕнӕг Къусраты Ромео. Президент ма схорзӕхджын кодта иууыл хуыздӕр спортуарзӕг Хъуылымбегты Вадимы. Хуриты Батрадз, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад боны 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал, ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы уазал, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.